Астармӑш вӑйӑсене сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян та сахал мар. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ пулсан та ҫак кунсенче вӗсем пурлӑх агентствин ӗҫченӗсемпе пӗрле астармӑш автоматсене тӗп турӗҫ. Кун пирки Шалти ӗҫсен министерствин пресс-служби хатӗрленӗ сюжетра тӗплӗнрех. Вӑйӑ автомачӗсене экологи пӗрлешӳ территорийӗнче тӗп турӗҫ. 16 тонна таякан пресс айне 142 автомат лекрӗ. Ҫакӑн йышши мероприяти халиччен те пӗрре мар пулнӑ. Юлашки хутӗнче 107 вӑйӑ техникине тӗп тунӑ. Ҫапла майпа йӗрке хуралҫисем туртса илнӗ 249 вӑйӑ автоматне юрӑхсӑра кӑларнӑ. Ӗҫ малалла пырать. Шел те, вӑйӑ вырӑнӗсем те ҫине-ҫинех тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене кашни эрнерех тупса палӑртаҫҫӗ. Астармӑш вӑйӑсем йӗркелекенсем те чееленме пӑхаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ятарлӑ автоматсем мар, компьютерсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ вун-вун салонтан 200 компьютер туртса илнӗ. Пурӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 65 вӑйӑ вырӑнне хупнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе 5 миллион тенкӗлӗх штраф ҫырса панӑ. Сӑмах май, ку е вӑл вырӑнта вӑйӑ салонӗ уҫнине пӗлсен 24 15 38 е 02 телефонпа шӑнкӑравлӑр.